Maravillas de la naturaleza, el elefante. Los elefantes son los mamíferos terrestres más grandes. Pesan hasta 6.000 kilogramos. Con una vida de 60 a 70 años, estos animales exhiben emociones humanas como amor y duelo. Poseen una memoria asombrosa, recordando rostros y lugares incluso después de muchos años. Los elefantes pueden consumir hasta 300 kilogramos de alimento en un solo día. Con su tamaño y fuerza, los elefantes siguen siendo criaturas gentiles y amigables. Espectacular.